أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме махкахой, къаьсттина арахь берш, хӀара къамел дан ца лууш, хьавеанера со масех шарахь. Делахь, жима тӀама иштта маслаӀате дерг алам аьллера вай. Шаьш лелош долчун маслаӀате леладаьннаш, вовшийн ларам ларбаьннаш волуш. ТӀаккха хӀинца хӀара эрча даьлла, кӀорда а дина, нахана а гергахь хиларна лаамца ца луушехь бохург ду-кх иза. Ду вай хӀара олуш дерг. Хьашт доцург, зулам дахьаш, интернет агӀонаш чухула вай вовшашка кхийдош дерг, беш болу хӀара бӀегӀагийн тур лесто тӀом. Дерриг дуьне кхардош, мостагӀчун дезарш а, ца дезарш а хуьлу, къаьсттина гӀазкхийн маттахь хӀунда дуьйцу хууш вац со. Шу иштта дуй, тхо иштта дуй бохуш, тхо маршонца хьакха мел делларг, ванах чам баьккхина довлуш лаьтта-кх шу. Ах, шу цхьа 100 стаг хилла шайга вовшахчохь массо а тобанашкара, и барт бац бохуш. Вуьшта нохчийн къоман маршонца болчу нехан а барт гина суна даимна массанхьа. Шу мел дукха вовшахтоьхча тобанашкара цхьа 100 стаг дӀаваьккхича, вукхеран массеран барт бара. Шу Ӏад Ӏа леара. ТӀаккха аша кхин тӀе дегнаш дохийна аша. ХӀокхара хӀара дуьйцуш, вукхара важа дуьйцуш. ГӀазкхийн маттахь дийцаро гуттар а мостагӀий хардош. Вай ца дезачу луур доккхуш, гӀазкхийн маттахь хӀунда дуьйцу? И мила кхето гӀерта шу оцу гӀазкхийн маттахь? Аша нохчашна юккъахь долуш долу хӀума хӀунда дуьйцу гӀазкхийн маттахь? Иза яхь ца хилар бен, кхин хӀумма цу тӀехьа ца хетахьара, и хӀумма дацара, шеконе ма хуьлу тӀаккха гӀуллакх. Шу дуй техьа тешаме олий? ТӀаккха нохчийн хӀума а, чуьра хӀума а гӀалат дерг гӀазкхийн маттахь дуьйцуш. Нохчаша даим шайн юкъахь доьжна долу вон хӀума къайладоккхий, дӀадоккхура иза. Цунах масал ца хилийта. Аша а догӀуна, хӀара дерриг дуьне а кхардош догӀуна, Ӏаш ду-кх шу, ма эхь ду хӀара. Уггар хьалха суна бусалба дино бохург ца деш го аша, нохчаллин синкхетаман Ӏадато бохург дохийна а го аша. Шуна и довзахь а, ца довзахь а, аша лелош дерг башхалла дац шуна довзарх, аша и лардеш ца хилча. ТӀаккха нехан дог даккхара суна, хӀокху маршонца лаьттинчу нехан иштта дегнаш хьаьшна болу, доьхна болу, кхин а тӀе ваха а хуьйшуш, делахь хӀара нах Ӏад бацара техьа, барт хир бацара техьа бохуш долчу хӀуманна тӀех туьха-туьйхуш Ӏаш ду-кх шу. Оцу чевнна тӀе. Шаьш вовшийн олуш долу хӀума, хӀокху чу ваха а хуьйшина кхайкхош, муьлхачу Ӏадатехь ду, муьлхачу догӀана Ӏедалехь ду иза? Муьлхачу динехь ду иза? Вай шайн долуш долу хӀума шайн къасто дезарг вовшийн тӀе а кхачий, я вовшийн зӀенаш, телефонаш тухий, вовшашна къастадеш иза? Нахана юкъе, дуьненан юкъе, мостагӀашна юкъе ца дохкуш. Шуна Дала дика дийцарш. ТӀаккха аша лелош дерг тхуна массарна кхочуш ма ду, цундела вистхуьлуш вай со. Маситтаммо ала а аьлла, дешна наха а цхьаьна, Далла хьенех, хьо вистхилахьара цаьрга, хьатта алахьара цаьрга. Валлахи, бакъ ма ду иза. ТӀаккха шу Ӏад Ӏаш мукъале а делахьара, Ӏад Ӏаш шу ца хилчий, шайн вовшашлахь къастадеш шайн девнаш. Аша дуьйцуш долу хӀума массеран юкъара хӀума дара тхуна, кхочуш дара иза. Диканиг а кхочура тхуна, вониг а кхочура, олуш дерг а кхочура тхуна. Тхо дара хӀокху нохчийн къомах цхьа дакъа. МостагӀий кхардар ду уггар новкъа дерг. ШолгӀа вай дегнаш дохор ду оцу балхо. ТӀаккха цу балхо кхидӀа деш дерш дуккха а ду уьш, царах цхьаъ ала масала. Вай маршо, вай пачхьалкхий къобалъян дагадеачи, и дагадар дохор долуш гӀуллакх ду-кх. Вай лелош дерг хӀокху чохь дӀалуьйш, схьалуьйш, вовшах луьйш, нохчаш бах ас. Со а ву шух, шу а ду сох. Къестош ца боху ас со. Вайна хӀара кхочуш долу дела, боху вай. Маьрша, ас ма-бахара, кхетам, маршонца кхетам болуш нехан, валлахӀи, суна даим барт ма гина, марзо ма гина, ларам ма гина. Шу цхьа масех тобанна коьрте ваьлла стаг ву-кх. Оха нехан дог дохийна лелаш, барт бац бохуш, хӀокху нахана шу диллина Ӏаш. Суна бакъ ца хета, барт бу. Шуна юкъахь бац-кх барт, мел дукха а цхьа 100 стаг ву-кх шу. Шуна тӀаьхьахӀиттинарш цхьаьна бах ас. Кхин дукха а дац шу. ТӀаккха дика аьлла ду-кх, цхьаьна дӀавуьжуш Ӏайго черми чохь долу ялта талха ду боху. Иштта хуьлу-кх тӀаккха. ХӀара ирча хьал вай доьрзур долуш дац. Вай маьрша махка цӀа дерзалц. ХӀара хьал иштта хилар бахьана вай дохийна лелар ду. Бахьана хьалхарде и ду. Вовшийн вовшах кхета йиш ца хилар, цхьаьна ваха а хевшина, бисмилла даьккхина. Чайна такамел, жамаӀат ламаз дина, вовшийн юьхь-дуьхьал а хьовсуш, къастош хилар гӀуллакх, пачхьалкх гӀуллакх, къоман гӀуллакх. Жима хӀума дацара вай дуьйцуш дерш, аша дуьйцуш дерш, вовшийн Ӏиттарш а еш. Юха догӀана вовшийн бехдеш, реза воцчунна догӀана гӀазкхийн балхало ву бохуш, и цӀераш етташ. Вукхо кхин цӀераш етташ, Далла гергахь, майра нах ду шу чӀогӀа. ТӀаккха догӀу Турпал-Ӏеса ма-аллара, майра стаг ву-кх аьлла-кх цо, ламаз ца деш дӀавуьжуш верг. Иштта майралла ю аша лелош ерг, оцу кепара ерг. Атта цӀе тиллар стагана муха туьллур ю иза? ТӀедогӀуш ма дац и багара дӀа аьлчахьана. Жоп ма ду вай цунах догӀу дала дезаш. Кхана эхартахь Далла гергахь, дуьнен чохь адаман гергахь. ХӀара гӀуллакх доьрзур долуш дац, вай цӀа дерзалц ас ма боху, маьрша даймохк маьрша а баьлла, вай даймохк дерзалц, иштта лаьттар долуш ду хӀара. Цхьа бахьана дара суна гуш, ас аьллера ши-кхо шо хьалха, тхо Страсбургехь гулделлачу хенахь. ХӀара барт бан догӀу Ахьмаде, Закаев Ахьмадехь ду и догӀу аьлла. И муха ду оцу интернет чохь лаьтташ кхочуш ду и къамел. И догӀу ду боху ас дина къамел. Шина хьа чу даьккхина, юха дийца оьшуш дац иза. Иза а ца дира. ТӀаккха иштта лаьтта кхара, дӀасийсош, схьасийсош. Ден шегара болуш цхьа а пайда а боцуш, вай дог дохар, вай мостагӀий дезар хилар, и ду-кх цунах вайна хуьлуш дерг. ТӀаккха гӀала ярх пайда бац ахь айхьа и йохош хилча аьлла-кх вай дайша. ТӀаккха белхаш беш нах бу шуна юкъахь. Вай хӀума кхайкхош нах бу. Шаьш дийга доха ма де аша. Жима юхадовлийша, хьан тӀе аша. Я шаьш къастош дерг догӀана нахана юкъе а ца дохкуш, мостагӀашна юкъе а ца дохкуш, вовшахтӀехь къастадеш баккха шолгӀа. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла боху цхьа хьадис ду-кх, суна хезна дукха хенахь дуьйна. Шен уммат эшамехь хир ма ду, нагахь санна цо даккхийра гӀуллакхаш тӀехьа а теттина, кегийра гӀуллакхаш хьалха а даьхьна, цу тӀехь уьш базахь аьлла. И кегийнаш нисдайча буьйлалахь, даккхийнаш тӀехьа а теттина. Иштта оцу чу догӀуш хьал го суна хӀара, оцу хьадис кӀел догӀуш го суна вай хьал. Дала вовшийн кхетам, ларам лойла вайна, собар лойла вайна. Барт а хуьлуш ма бац, цхьаъ юха ца ваьлча. МаслаӀат хуьлуш ма дац, лазам болчо шен гуттар а лазам хьалха бетташ хилча. Цхьаъ къинтӀера а ваьлча, вукхунгахь собар а хилча. Дала цхьаъ хила ца боху вайга? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Массарна девзаш, Аят ду иза. А мичахь ду вай Делан чух нах Дала бохучу цхьана некъа тасаделла, вайна дац? Цхьа жима бен а дац вай масийтта агӀор дӀасаийзош. ТӀаккха шеконе ма довла гӀуллакх, делахь хӀара нах цӀена буй те олий хета. Вай йоккха Ӏалашо, вай ерг маршо, паргӀато, нийсо вай хилча, вай хӀун ду оцу тӀехь къийса? Вай хӀун ду оцу тӀехь барт ца хила? Дера ду дона, шу вовшийн тӀе-тӀе дан вахь ца ховшар, аша шайн гӀуллакх вовшашца къаста ца дар, шу шайн хетачунна тӀе юха ца довлар, ас сой боху хьалха далар, уьш ду-кх бахьанаш. Дин довзахь, дино боху ца дар, нохчийн гӀиллакх-Ӏадат нохчалла довзахь, цо боху ца дар. И ду-кх тӀаккха кхуьлуш дерг. Дала харцверг юхаваккхийла, бакъверг къовсамера юхаваьлча, аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дела цуьнгахьа ву, цунна ял ю аьлла, ша бакъвелахь а юхаваьлча къийсам ца латто, нехан дегнаш цо дохош волчу хӀетте. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.